Oke guys, kita hari ini sedang di sini di taman kita dan kita mau tunjukin sama kalian. Ini warna-warna bunga kenikir ya. Ini ada yang orange seperti ini dan ada yang warnanya kuning ya. Jadi beda. Jelas warnanya ya. Ini namanya bunga kenikir guys. Bunga kenikir ini nama kerennya itu nama latinnya bunga kosmos. Sebenarnya banyak macamnya bunga kenikir ini, tapi di sini kita punya bunga kenikirnya warnanya kuning sama orange ya. Yang kuning, nah ini yang orange. Nah ini bunga kenikir bedanya sama bunga marigold atau bunga tai kotok. Ini bawahnya ya, dan daunnya juga. Daunnya itu bentuknya seperti ini guys, menjari. Nah, ini bunganya rada mudah ditanam sebenarnya ya. Nah, ini rada mudah ditanam. Nah, dan cepat tumbuh. Bunganya tuh numpuk kayak gini. Dan bunganya itu seringkali berwarna orange dan kuning ya. Ini kalau gini udah biji nih, dihancurin gini, ditanam di tanah atau disebarin dia akan tumbuh. Nah, ini dia bunga kenikir atau disebut juga bunga kosmos. Ini yang kuning. Bisa dilihat ya. Ini kuning, nah ini yang orange. Daunnya bisa kalian lihat tadi udah saya jelaskan, ini bisa berfungsi macam-macam ya. Yaitu salah satunya untuk dilalap nih. Ini dilalap daunnya bisa ya dimakan. Lalu bisa juga untuk obat ya. Katanya bisa dibikin jadi obat batuk ya. Tapi saya sih belum pernah nyoba ya. Cuma ini untuk kenalin sama kalian bunga di taman kita. Ini yang namanya bunga kenikir ya. Kenikir atau kosmos. Dan warnanya tuh bisa dilihat ya. Dua warnanya, kenikir dan kosmos. Kenikir atau kosmos ya maksud saya. Warnanya kuning dan oranye ya. Ini oranye. Yang oranye, yang cakep. Cuma dia kalau udah besar, udah seperti ini, udah tingginya udah semeteran, dia mulai banyak ini nih, kayak gini nih, bunga-bunga yang kering dan ini bisa jadi tanaman baru nantinya. Ya. Nah, yang paling seger ini saya liatin fotonya ya. Nah, ini bunga kosmos yang paling seger. Ini oranye. Oke, oranye dan kuning ya. Bunga kosmos. Nah, ini benar-benar warnanya yang bunga ini yang kuning dan ceria ini bisa membuat kita jadi semarak ya. Nah, ini kayak gini nih di jalan di taman kita. Cukup semarak warnanya karena yang bunga ini, bunga kenikir ini lumayan apa namanya rimbun ya. Cuma kalau udah agak besar dia mulai mau membentuk bunga baru, jadi dia pada mati gini, jadi jeleknya itu ya. Oke, itu paparan kita tentang bunga kosmos atau bunga kenikir warna oranye dan warna kuning. Ya udah segitu dulu tentang bunga kosmos kita. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Nanti kita ngobrol lagi tentang bunga-bunga yang atau tanaman-tanaman yang bisa jadi hobi kita bersama. Jangan lupa like,
komen, dan subscribe ya. Bunga Kenikir. Okay, bye.